Ka pīrahia e te Kaunihera Māori te whakatau a te Kaiwhakawā o te Kōti Teitei e pā ana ki ngā tika ki te wai. Kāre a Kaiwhakawā Ronald Young i whakaae ki te take a te Kaunihera Māori, nā reira e wātea ana te kāwanatanga ki te hoko atu i ngā rawa pūngao o te motu. E mea ana a Kaiwhakawā Young, i raro i te ture o te wā, kāore he mana ki te arotake i ngā whakatau, i te mahi rānei a te kāwanatanga. Kāore he hononga i waenganui i te hokotanga o ngā rawa me ngā tika o te iwi Māori ki te wai, ā, e kore te hokotanga o ngā rawa e whakararuraru i ngā herenga o te kāwanatanga ki te Tiriti o Waitangi. Hei tā tētahi rōia ka uaua te whakatutukihanga o te pīra a te Kaunihera Māori nā te mea kāre i te kōti te mana ki te arotake i ngā whakatau a te kāwanatanga mehemea e hāngai ana aua whakatau ki te ture. Anei rā e te iwi a Irena Smith. He mahi uaua, he mahi whakapātari, engari me kōkiri tonu. Ai e whai take ana rātou, engari kua puta kē te whakatau a te kaiwhakawā. Kāore i a ngā kōti te mana hei arotake i ngā i ngā whakataunga a te Whare Pāremata. Nō reira ko te pātai, he hua kei roto i i ēnei tono mā rātou. He rōia take tiriti a Wī Pere Mita, hei tāna nā te aro kore o te kāwanatanga ki ngā mātāpono o te tiriti i huataki ai te take tika wai Māori. Ko tētahi o ngā mātāpono o te tiriti kia noho tahi te Karauna me te Māori kōrero ai e pā ana ki ngā take kei mua i a rātou. Kua kōrerohia e te Karauna Engari ko taku whakapono kāore i whai hua ngā kupu, he kupu noa iho. E mea ana te Pirimia he moumou moni, moumou tāima te pīra Māori. E hia miriona tāra ka whakapaua hei tātaki atu tēnei take ki rō kōti, atu ki te Kōti Matua o te Whenua pea. Ehara te mahi a te rōia i te mahi māmā, i te mahi ngāwari, he taumaha rawa. Ko te taumahatanga kei runga i ō rātou pokihiwi pea te take he nui rawa te utu. Ā, he toki ngā waha māngai o te Kaunihera Māori, nō reira koirā pea tētahi anō take e pēnei rawatia. Kua rongo tātou ki ngā kitenga ā-ture, he aha rā kei ngā kokonga o tōna ngākau? Ā-ngākau nei e hiahia ana kia whati, engari ā-ture, ā, he roa te huarahi ki te whati. Heoi, kua timata rā te hīkoi i te huarahi, tāria tonu te wā e kitea ka tau pēhea. Irina Smith, Te Karere. Ko tētahi o ngā kaikōkiri i te tono mō ngā tika o te iwi Māori ki te wai, ko Tāmati Cairns, ūpoko o Pouākani. Tāmati, tēnā rā koe. Tēnā koe, Scotty. E ohorere ana koe i te whakatau i puta i te Kōti Teitei? Kāo. Ā, ko tērā whakahoki, ā, nā te mea, ā, i kitea te āhua o te, o te whakahaere a te kaiwhakawā i tōna kōti i te wā e haere ana te kōti. Koe ra hoki. Kore rawa ia i, kore rawa ia i tino aroha mai ki te kaupapa, ā, e whakatakotohia atu ana ki a ia. Koira hoki te whakatau a ētahi o ngā māngai o te Kaunihera Māori, he kore nō te kaiwhakawā i aro ki a tātou o te iwi Māori me ō tātou tika ki te wai. He kiriweti nōna ki a tātou. He tika tēnā, tēnā, tēnā kōrero. Ekene ko te raruraru, ā, ko ia anake i tana kōti, ā, nā te nui rawa o tēnei kaupapa ka whakaaro pea ia, ā, kāti, ā, me waiho te kaupapa nei mā ētahi atu hai whakarite, ā, nāna tonu hoki te kōrero he tūranga, ā, pahi noa iho tēnei mō tēnei wā, ā, ko te whakaaro ka puta i tērā kāti, te āhua nei kai te neke te pahi ki tētahi wāhi noa atu. Nō reira, ko te tono pīra nei, me pēhea tā koutou kōkiri i tērā kia whai hua ai? Ā, hoi anō, kei te whakapono tonu mātou, tātou, ko te Tiriti o Waitangi anō rā te papa o te, te tīmatanga mai o tēnei kaupapa. Hāunga te āhuatanga ki tā te Pāremata, engari ko te noho tahi a Ngāi Māori E ai rā ki te Tiriti, kai waenganui kē tērā i te Karauna me te Māori, kāre i waenganui i te, i te Pāremata me te Māori. Hei tā ētahi, Tāmati, nāwai i uaua kātahi ka uaua kē atu te kōkiri i tēnei pīra. Kei te whakaae koe? Āe, kei te whakaae au ki tēnā. I, i pērā ai pea nā te tino nui o tēnei kaupapa. Ehara hoki he kaupapa, ā, kei Aotearoa anake tēnei, tēnei āhuatanga, te wai Māori. Me kī, te wai o te whenua kei, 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 kei runga te tangata e noho ana. E pā ana tēnei āhuatanga ki, ki te ao katoa. Kua poto te wai. Ā, nā koinei pea, kāre e tino arohia mai ētahi āhuatanga, ētahi whakaaro, ā, e whakatakotohia ana e tātou e pā ana ki tō tātou mana, ā, i runga i te wai Māori. Ka pai. Kei hea mai he kōrero i tua atu i tēnā hei whakatepe ake i tā tāua kōrero i tēnei ahiahi nei. Tāmati Cairns, Ūpoko o Pouākani, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora rā.